Sabo nini logi logi wng bwrwi bo kobor hai. Nwng si kobor, nwngni joto gusti kobor, swi. Bo bai ulo walaina ba, swkang ano hospital si talangkha di. Khangla sachuka ani. E mwkhwrasa swijlani bagwino ani bwsai amtwi wngo. Nini bwsai ba nogo sibla so. Omo ba nini kaka sibla ha nini kaka. Ama musuk nwng saimankha na bo ani kaka hinwi. O nini nanani bwsani bini darani bwsani bwsajwk hinkhe bo nini kaka ya phu. Ei beng ulta pulta kok ta sadi haino tongmani thiti thiti wng tongo. Tamoni le tungya tongnai hino watwi se phaliya hwnkhe nongni bagwi. Hai watwi phanya bagwi nokha somkai no se dibor wajar siya wajalanya man hwnkhe o watwi rogo norokno lachijagwi tei phairwi suo. Ei ro, tabukle matha kharap wngkha ta o musukno. Ei nwng khai tamo wng tongkha hino thani swprakhe di o musukno. Nwng lachiya da aswk hinjakmani. Nwng ano heart attack wngjak nukya da, bata banchino banchiya, tate hospital twi di ano. Talka attack nini omo photkhaya sala, phonsai nai se heart attack wng tongkha bini. Nwng bai sara jibon bahai khe tong thanani ang tabuk se heart attack wng tongkha, mano suka ang le nwng bai phaijagwi. Nwng hai bihiya bwrwi ba borok tong thang mana sa o chwla bai. Bwsaino khibi se nwng bo bai kharwi phaio hwnkhe nwng bono bo khibiwi tei khoroksa chwla bai kharnai cha ulo. Ha, nwng ano bwta khibi onyo chwla bai kharnai ulo. Ee, chwla bo kobor hai tamo buini kok bai bo ano hin tongsa. Ehe, nwng khaji kharnai ta bui bai, ang le nono bihas khai maliya kubuino. Tabuk bisa se thangkha, hwnkhe waisano choppo sori bisa sani wano nono, musuk. Oma, tabuk si bujagwi tongkha, sak nangya khaiwi, ulo to bo kadroi tangjakano bwle, o chwla ba bwrwi bai sak si nangjakya. Oi, swi nwng o jagani kutung da kutung ya? Aw, omo nwphani station dilai, ang nini kok bai o jagani kutung nani. Eh, ang police rwngna ba? Nwng police rwngna nangya bwle, ang already call khaijak police no, iko phaiji sokpaikha, naidi nini ukologo. स्वागत नहीं करोगे हमारा? Sir, o chwla train ni simi chini logi logi wng tongmani, sir. Chini manwi rok khongna naio, sir, bono romwi twlangdi. Sabo sabo no romna, amo nwng ano phwrwngna nangya. Nini logi ni chwla khai beng thangkha sa, tamo ano nukwi beng kwmai thangkha sa o chwla khe. Ha? Hai, sajing o jaga achukjak tongma beng kwmai thangkha sa phwlacha. Police phaima nukhai ba, o chwla ba khari thangkha ta. Nwng bahai khe nwsai khibi o chwla bai kharsa. Nini mungwi nwsai FIR khaijak. You are under arrest. Bihiya bwrwi. Sir, o sir, please phiyok rw sidi ano, ang tei amtwi tongmung tongliya sir. Agini bwsai bai no thang tongwi sinai sir. Nwng sa siji maya kho, nono bahai khe phiyok na sa. Nini o bwsai kwtal khai to, bengjani khari thangkha, nono khusi khaliya no bile. Nono nukha tabuk, pap bwni khai nang pap. Akon sir, ang tei amtwi wngliya sir, please maaf khai rw sidi sir. Nini bwsai maaf khaikhe je nwng yoknai, hinkhe nwng yokna nangya. Nini bwsaino maaf sandi nwng. Sir, logap kisa khulukgadi, ang o bwrwi bihiyani mwkhang kisa gana thang naigina. Da, da, kok kwrwi khulukgana ta. Amswk naithokya bwla sa. Bahai khe o sitra buma khang bai dui jonom bwsai khai sibi khasu. Nini sala naithok ta ang. Nini buma khang naikhe naikhe anya o nwng. Ama, lasi lasi ananya ba torko siri uchungkho. O sir, bongni lasijaknai machine no songjak. O lachiyani bagwino amtwi khe bwswkno khibiwi tei khoroksa chwla bai kharman ta. Bwsai khe phaida tong sir. E, phai tong pho, lama o rogo phai tong na. Acha sir, hwnkhe ang thangsi wano ani duty ko paikha ba, o bihiya bwrwini buma khango naikha. Biko, o bwrwi sinal biko. Tamo, bwrwi sinal? E, biko hino bwrwi sinal, bono tini maja khai, bwthar simnai bwtharwi. Akon yang phaila, ani gana o phaila nwng. Tamo? Nora nukha tabuk tamo? Ha? Nora nukha? Amo ba thapra si blasa sir. Amtwi kok sakhe thapra no ma chanai, ama nwphani nok ta, o jaga sinal sinal bwthana bwthanai hin sai tongphai nwng musuk bwsa. Sorry sir, akon sorry, sorry. Sir, tamo budi sir, tamo budi, bono ta phiyokdi sir. Abore pura full lachiya bwrwi no. Nini kok bai de ang no sanya bo. O jaga nini kok bai ang tamo bui tongna bono. Lachiya bwrwi bihiya. Lachiya o bwrwi, lachiya sir, mwkhang bihiya bwrwi se sir o bwrwi. Nwng chup khai tonglai kisa. Taisa kok sakhe, wansano bo swkak ribai no nini. Sir, bo simi ta swkak di, talkago phatiri di sir bini. Bapre, bini demand si naila, five star hotel hai. Chup khai tong di, lachiya bwrwi. Tabo nwng sari nwng nihikno nogo da talang thangnai na jail ni dal bwtwi rok bo chari tongnai kho. Sir, ang bo saichung bai tongna muchungya, chana thuna belai kosto. Hai phano sir, twlangna swkang kisa medical test rok khaima khe chakhamu ta sir. Medical report rok manwi srai srai wngkhai ba sir, ani bwkhago teisa srai srai khe twlangma khamu ta. Tamoni medical test abo? Ba, sir, nwng saimaya ta? Tamo sai tong sa nwng abo? Bahai khe ang saimana sa? Tamoni test sana ba nwng ano khulugwi? Ba, sir, aswk khulugwi le saimaya ta, sir, nwng saima bwle? Dak musuk bwsa, tamo no saimana ne? Srai srai khe sade. Sir, i abo, u abo, sir. Aboni medical test ta, sir. Abo da, amba nwng nogo thangwi saichung saichung no test khai naima mla sa. Musuk bwsa, bihigo bihiya, bwsaigo bihiya, kotolang bai.